Masalah. Masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ambo ka mangabak, lah tinggi bana samak muko ladang. Tanam lado di sawah rayo. Kalau ambo ka mangabak, lah tasuruah jo niniak mamak di hadapan. Sairiang malam jo mangabak, malam lalu, sairiang salam lalu, tambah lalu jo tambah. Di hari sahari nangko, manunggu patang lalu siang, nan dinanti alah tibo, nan ditunggu alah tibo. Buruang simurak, buruang simurak, manari-nari di ateh pinang, sairiang galak pinang manari, mancaliak carano pinang sawah, singa cantik pinang kulik, sairiang Terlalu pelan ya. Terlalu pelan. Payah ambil ya. Ada ambil si Fajrul tadi. Kena elok je dia. Hadirin disilakan duduk kembali. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. Urusan organisasi, kewarisan, dan keanggotaan. Koordinator, Zainal Arifin, S.Ag. Anggota, Ahmad Saukani, S.Ag. Anggota, Busra Nedi. Urusan Sako, Pusako, dan Pemberdayaan Tanah Ulayat, Koordinator, Sidi Salamuddin Datuak Basah. Anggota, Arfan, A.Md. Anggota, Doktorandus Zulbaidi Datuak Tumangguang. Anggota, Mulyadi Datuak Caniago. Anggota, Jasril Datuak Jambak. Anggota, Kasmir M Datuak Caniago. Anggota, Saharudin. Urusan sosialisasi adat dan syarak. Koordinator, Haji Junaidi Munjad, M.A. Anggota, Mujahidin. Anggota, Radius, S.Ag. Sekretaris, Priyadi, S.Sos., M.Pd. Ditandatangani Ketua, Doktor Haji Jenius Umar, S.Sos., M.Si., Rangkayo Rajo Gandam, ditandatangani. Pak Doktor Jenius Umar, S.Sos., M.Si., Rangkayo Rajo Gandam, kami silakan. Sampai. Patiah Ambalau kan Ampiang Angkek Padusunan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mintak ampunlah ambo kapado Allah, maaf diminta ka nan banyak, niniak mamak panghulu, nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tungga, alim ulama jo tuanku, cadiak pandai pagaran kokoh, dubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, nan mudo arih budiman, bundo kanduang samo di dalam. Manyurek di ateh batu, mangarang di tapak tangan, malompek nak basitumpu, mancancang nak balandasan, kapado niniak mamak, surato undangan, tatapeknyo salam. Tapeknyo pada hari kini, Senin tanggal 17 Januari 2022, Lembaga Kerapatan Adat Alam Minangkabau Kota Pariaman, bertempat di Masjid Raya Padusunan, secara resmi mengukuhkan kepengurusan KAD Ampek Angkek Padusunan periode 2022-2027. Diingekkan kapado pangurus KAD Ampek Angkek Padusunan nan dikukuhkan hari ini, kok nyampang tuah tasio-sio limbago, nan ilang basa iyo ka ateh indak ka bapucuak, ka bawah indak ka baurek, di tangah-tangah digiliak kumbang, tasio-sio amanah korong jo nagari. Mudah-mudahan satitiak dijadikan lauik, sakapa dijadikan gunuang, alam takambang di paguru. Sakian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami persilakan kepada Bapak Wali Kota, pimpinan DPRD, memberikan ucapan selamat kepada yang sudah terpilih. Dilanjutkan oleh pengumuman. Foto bersama dengan Bapak Wali Kota, pimpinan DPRD. Silakan, Bu. Bapak, ya, Bapak Camat. Basalu, basalu. Ya.